Sebuah kapal perang Angkatan Laut Selandia Baru HMNZS Manawanui karam setelah terbakar dan kandas di Pulau Upolu. Kapal senilai 100 juta dolar ini sempat mengeluarkan asap tebal sebelum akhirnya tenggelam. Untungnya, semua 75 kru dan penumpang berhasil dievakuasi semalam. Beberapa mengalami cedera ringan, tapi nggak ada yang serius. Tim penyelamat juga menghadapi tantangan besar karena arus laut dan angin kencang, tapi akhirnya berhasil mengamankan semua orang. Sekarang, penyelidikan sedang dilakukan buat mencari tahu kenapa kapal ini bisa kandas, terbakar, dan akhirnya tenggelam. Syukurlah ya nggak ada korban jiwa. Gimana nih menurut kalian?